Bèk tapike maté teuh tuha. Mati takkan pernah mengenal usia. Mati itu datang kapan saja, karena mati itu rahasia daripada Allah Ta'ala. Ureueng syik lôn, para pemuda nyang lôn tuan muliakan, berbicara tentang hijrah, tanpa terasa malam nyoe 1440 padum? 42. Ureueng peugah cara mantong hana meudum lom. Allah ya Karim. Bèk neucok-cok keu até nyan. Padahai tamayang lom, dak teuka dakwah. Makna daripada hijrah, hakikat hijrah, hijrahnya Rasulullah dari Makkah Al-Mukarramah u Madinatul Munawwarah. Hijrahnya Rasulullah tidak ada visi misi laén nyang neuba lé Rasulullah, melainkan visi misi adalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Hadirnya Rasulullah di kota Madinah disambut dengan "Tala'al badru alaina." Maka Rasulullah berdakwah di Madinah, Rasulullah memperbaiki akhlak kehidupan bangsa, kehidupan umat nyang na di Madinah, hanya laén untuk menunjukkan jalan bagaimana beribadah kepada Allah. Maka, bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe masyarakat Blang Awé, bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe aneuk muda Blang Awé, yang pertama sekali kita perlu berhijrah adalah hijrah i'tiqadiyah. Kiban teungku makna hijrah i'tiqadiyah? Dari i'tiqad ghairu sahih kepada i'tiqad yang sahih. Toh teungku i'tiqad yang sahih? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pakiban dikatakan dengan i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah? Adalah mengikut sunnahnya Rasulullah. Ai, nyak, nyak. Aci peubeureh tanoh. Homa ico. Seubeuna droe umi hana masalah. Aneuk miet denden, tapi terasa ngat nyaman. Itu aja doang, laén hana masalah. Hai maksud jih meunoe, gadôh konsentrasi tu. Meunyoe gadôh konsentrasi, mita jua konsen belacan. Buka. Aneuk, neuk. Bèk peuleumah air keunoe keu lôn, duek deh. Astagfirullah, ya Allah, ya Karim. Buka. Oh, bahasa Umi, yang pertama tahijrah geutanyoe malam nyoe hijrah i'tiqadiyah. Kiban makna hijrah i'tiqadiyah? Dari i'tiqad nyang hana beutôi kepada i'tiqad nyang beutôi. Kiban i'tiqad nyang beutôi? I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah berbicara ilmu fiqah tak boleh lepas daripada mazhab yang empat. Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, dan Ahmad bin Hambal. Kemudian berbicara masalah tasawuf, tak boleh lepas daripada dua, Imam Al-Ghazali dan Junaidi Al-Baghdadi. Kemudian yang kelhèe, berbicara ilmu tauhid, tak boleh terlepas daripada yang pertama Asy'ari, yang kedua Mansur Al-Maturidi. Nyoe adalah hakikat i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perlu penjelasan yang panjang lebar. Insya Allah, diikuti pengajian akan geujelaskan lebih luas. Nyang malam nyoe meunyoe lôn ploh nyan ka keuh tinggai bak u ngon lôn. Sebab lawét nyoe dakwah lôn kalon ka beu-o tu. Ha, meunyoe lôn tanyong pribadi, soe galak dakwah teungku ngon tausiah lam masjid, 10 goe mangat tausiah lam masjid. Nyan ureueng jak ka fokus gak deungoe ceuramah. Nyoe malam nyoe nyang deungoe dakwah le macam model ureueng. Ladôm ureueng geuduek geudeungoe dakwah, nyang deungoe dakwah na ureueng saleh, na ureueng salah meulayeue. Na ureueng saloh. Ureueng saleh geujak geuduek hana geupeugah haba sampai habéh geudeungoe. Geudeungoe haba teungku geusareng, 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 nyang gèt geucok, nyang hana gèt geukeubah. Nyan ureueng saleh. Seudangkan ureueng salah, si mita-mita salah teungku. Iduek sagoe jih irekam, klak irekam. Cekok ya plon. Ya, teungku. Nyang keuneuk teunak kan jih, kèe teunak andreuk. Ya, teungku. Duek deungoe peue gak peugah teungku nyan, em tadeungoe, pi that raya, sang-sang ka saleh raya, dia peugah apa. Nyang keulhèe saboh teuk ureueng saloh, kiban ureueng saloh, kan saleh, kan salah, saloh. Hana jeulaih. Jak cok, jak keudè, jak keunoe u deungoe dakwah, bloe kacang, cit-cit kacang, habéh kacang, manfaat tam sikrek. Ya, nyan saloh, ha. Nyoe lakèe meu'ah, bèk hana pajoh kacang, kacang hana pajoh laju. Bèk sayang ureueng jih ngon muka kacang. Maka malam nyoe ikuti. Nyan, mak meutuwah ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyang keudua, malam nyoe nyang perlu kita berhijrah adalah hijrah maliyah. Kiban makna hijrah maliyah? Harta nyang Allah peusinggah bak geutanyoe, harta nyang Allah jok bak geutanyoe, ka jeuet bacut-bacut demi bacut kita berinfak dengan harta itu. Umi, abu lôn, abang lôn ban bandum, harta nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe singoh geutanyong lé Allah uroe akhirat. Teuingat lôn saboh hadis, deungoe beugèt. La tazulu qadama ibni Adam yaumal qiyamah inda rabbih hatta yus'ala an khamsin. Singoh uroe akhirat han meuseuk tapak aneuk Adam. Nyoe geutanyoe mak beukumpul di akhirat singoh, han jeuet tagrak langkah tajak ho taneuk jak, han jeuet tajak, meunyoe gohlom tajaweueb limong boh peurtanyaan daripada Allah. Nyang peurtama geutanyong lé Allah, "An umrihi fima afnahu." Umu nyang lôn jok pat tapeuhabéh. Nyoe malam nyoe hana sadar umu na nyang ka 50 thon, hana sadar umu ka 40 thon, hana sadar umu ka 60 thon mantong peue aneuk miet, aneuk miet droe. 60 thon umu meuseujih na empat ka mantong peue aneuk miet droe. Na 50 thon umu ureueng agam mantong peugöt droe lagèe aneuk SD ka dong lôn puntông deh uroe. Mayok-mayok igoe ka teuhah ka lagèe tiang gon meulasah na empat. Nyan nyang dara-dara hana geuthèe-thèe ka lheueh geumeukawen, hana geuthèe-thèe ka na aneuk ka lheueh geucok. Nyan droen cupo nyang ka na meukawen, nyan thèe droen ka na aneuk. Meuthèe dan thèe-thèe bak mayang ka na lé lom. Arti jih putra, umu nyang Allah jok geutanyong lé Allah deungon ho taba pat tapeuhabéh umu. Maka beuhati-hati mak. Tanyoe udeb lam donya nyoe mak, cupo. Tanyoe udeb lam donya nyoe, nyan geuboh contoh lé para ulama ibarat ureueng galau teungoh malam. Ibarat ureueng susah teungoh malam. Di mana sidroe ureueng nyang na di gampông Blang Awé, gobnyan na problema lam rumoh tangga karu ngon ma aneuk miet, maka hidupnya terasa galau, ingin mencari sensasi demi membahagiakan diri. Maka geujak geuduek bak binéh laôt. Ya, tepi pantai nyoe keunoe nyoe duek bak binéh laôt nyang na aneuk batée keudeh ka mujong aneuk batée lam kuala. Geuduek geunikmati keusunyian malam, indahnya mendengar bicahan ombak di lautan. Nyan ingat. Ka, maka bak geuduek-duek, geuduek-duek, geuraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong nyan na sineuk aneuk batée. Na aneuk batée lam kantong. Geulhuek jaroe lam kantong, geucok aneuk batée, geucruk lam ie. Geucok aneuk batée, geucruk. Hai kon jiôh rhot, dang rhot, lucu biro nyoe. Nyan watée rhot aneuk batée lam laôt, blum. Meuhimangat dada geuh. Hai lagée tanyoe jameun Abu, na teuingat tan jak-jak binéh krueng neucok aneuk batée. Cenget, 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 na teuingat? Oh, sama lagée lôn teuingat cit berarti. Ah, maka geucok aneuk batée geucrok laôt cublum rhot. Watée su blum nyan sang-sang meuhiringan beuban lam ulée geuh. Maka geucok geucruk, geucok geucruk, geucok geucruk, geucok geucruk, hingga tinggai aneuk batée sineuk lam kantong, mata uroe iteubiet. Watée ka iteubiet mata uroe, aneuk batée nyang na bak jaroe meublét-blét. Paih geucok aneuk batée geupeurhatikan geukalon, teunyata nyang geuboh meunokon kon aneuk batée, meulainkan mutiara. Barô teukeujot, "Ya Allah, ya Karim, saboh kantong mutiara lôn boh bak lôn nikmati su blum ie laôt." Pajan teukeujot watée iteubiet mata u. Peue makna batée nyan nyang geupeugah mutiara? Peue makna su blum laôt? Peue makna mata uroe? Mutiara lam kantong ibarat umu nyang neujok lé Allah. Ho tapeuhabéh umu teuh uroe? Bak nikmati suara blum ie. Peue makna blum ie nyan? Pakon? Teukeujot. Jeuet bèk meuhayat. Peue makna su blum ie lam laôt nyan? Nyoe keuh nyoe indahnya terpengaruh gejolak dunia. Peue makna mata uroe teubiet? Datangnya Malik Maut, barô teukeujot bahwa umu ka tasia-siakan. Yoh mantong uroe nyoe teuhah meuseujid lagèe nyoe rupa dit ureueng nyang tem jamaah luho, asa, meugreb, isya, suboh. Watèe uroe nyoe mantong jeuet jak beuet, ureueng han geutem jak beuet, mantong na keuseuhatan nyang neujok lé Allah. Para peumuda mantong tiga, ureueng tuha-tuha mantong tiga geubri lé Allah Taala, tapi han geutem jak jamaah. Han geutem jak beuet, majlis taklim nyang na lam gampông-gampông hana soe tem jak. Pajan barô geujak? Óh watèe ka teuéh lam tika éh, ka pakèk pampers, udép ka keunong stroke, watèe na peungumuman beuet, peungumuman. Malam nyoe malam Hamèh na beuet, teungku ka trok, barô meusu, "Ya Allah. Adak mantong seuhat lagèe barokon, ya Allah. Lôn kujak beuet, ya Allah, ék leubo." Óh watèe tiga, hék teungku imum kuk-kuk neujak beuet, na beuet meusidroe ata ureueng jak beuet. Meunan cit jamaah luho, padahai fadilah jamaah cukôp that rayeuk. Cukôp brat rayeuk fadilah jamaah, teungku. Rasulullah memperjuangkan salat jamaah hingga detik wafatnya Rasulullah. Bak saboh uroe, uroe sineulheueh keuhidupan Nabi, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, trok Saidina Abu Bakar, geutanyong lé Abu Bakar bak Bilal, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh masjid?" Kheun Abu Bakar, "Bilal, jak lé gata bak rumoh Rasulullah." Beudôh Bilal bin Rabah plueng keudeh jak bak rumoh Rasulullah. Di kutika trok Bilal bin Rabah bak rumoh Rasulullah, neukalon Rasulullah ka sakét, han ék beudôh lé. Neukheun lé Rasulullah, "Bilal, riwang lé gata Bilal keudeh u masjid. Sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn ka sakét Bilal, lôn leumoh that-that Bilal. Sampaikan bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe Abu Bakar." Maka neuplueng Bilal bin Rabah keudeh u masjid. Deungon keuadaan neuklik Abu Bakar, teusedu-sedu meunangisnya Abu Bakar. Maka trok keudeh neusampaikan, Bilal neusampaikan bak Abu Bakar. Neuklik Bilal neuplueng neupeugah bak Abu Bakar, "Abu Bakar, uroe nyoe beuneuteupeu lé droen Rasulullah han ék neubeudôh lé. Rasulullah leumoh sakét, wahai Abu Bakar." Maka Abu Bakar watèe geuteupeue neupeugah lé Bilal bahwa Nabi sakét, Abu Bakar rubah lam masjid hingga pingsan. Di kutika pingsan Abu Bakar hana mudoe, hana meusoe-soe dong imum suboh, maka karu lam masjid. Deuh deungoe su bak rumoh Rasulullah. Rasulullah neutanyong bak Fatimah, "Aneuk lôn Fatimah, pakon neuk i meuseujid karu?" Neuseuôt lé Fatimah, meunyoe bahasa geutanyoe meunoe, "Ayah, hana meusoe dong imum suboh, Ayah." Ya Allah, ya Rabbi. Rasulullah sakét, Rasulullah leumoh, han ék neubeudôh lé Rasulullah. Dari tika éh neupangke oleh dua sahabat, neumat lé Ali dan lé Fadal, Nabi Muhammad geuyue ba droe geuh u masjid untuk menyelamatkan salat jamaah subuh. Itu buktinya bahwa hebatnya salat jamaah. Rasulullah keuneuk wafeuet mantong neupeurtahankan salat jamaah. Dalil nyang keudua teuntang hebatnya salat jamaah, Rasulullah dalam peperangan, dum lam muprang Nabi geuyue peudong jamaah. Teungoh muprang, teungoh na musoh, tapi Nabi peudong jamaah. Pakon? Pentingnya salat jamaah. Nyang keulhèe, ada satu hadis, "La tasihhu shalah illa bil jamaah." Hana geutueng seumayang lé Allah Taala meunyoe kon deungon jamaah. Tasihhu inan geuboh makna lé ulama peunafsir hadis, takmilu. Peue makna takmilu? Hana sempurna seumbahyang meunyoe kon deungon seumbahyang beurjamaah. Nyang keulhèe, na hadis, hadis hammin namanya. Peue makna hadis hammin? Keinginan Rasulullah. Seandainya, andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok, kheun Nabi, meunyoe lôn rumpok rumoh ureueng agam hana geujak jamaah, adak jeuet lôn tôb rumoh nyan, kheun Nabi. Hana geutot. Hadis hammin, keinginan Rasulullah. Nyoe dali teuntang hebatnya salat berjamaah. Tapi yoh geubi umu lé Allah Taala uroe nyoe, han tatem jak jamaah. Wahai aduen lôn, wahai para pemuda, uroe nyoe keuhidupan tanyoe di nanggroe-nanggroe keuneuk kiamat nyang hana meu'oh saoh nyoe. Tapakèk keuhidupan tanyoe uroe nyoe umu nyang neujok lé Allah Taala. Bèk tapeuhabéh deungon keuhidupan dunia. Donya nyoe hana peue lé, Teungku, hana habéh-habéh, Teungku. Umi, Umi, ai, Padum thon sapo neuka neumeuudeb, abu dubnoe ka umu, nyang muda dubnan ka umu, lôn tanyong. Neumita raseuki beungoh seupôt, beungoh seupôt, beungoh seupôt, beungoh seupôt, na nyang malam keureuja. Gara-gara neumita raseuki jak beuet hana meurumpok. Nyang muda bak peuturot lalée lét-lét hiburan donya teuh uroe, jak beuet han tem, geujak jok u dayah, igrob pageue iplueng rumoh. Uroe nyoe nyang muda-muda, nyang inong-inong 24 jeuem udeb bak jalan, lalée deungon keusibukan dunia. Hai, dubnan neulét donya, dubnan nan rumpok kah. Mantong gasien tadi kah? Nyoe bukon. Meunyoe meunan kaseb. Beungoh jak keureuja mita raseuki, mita laju, woe seupôt manoe-manoe, cok honda, beuhase jak jamaah Maghrib ya agam-agam. Preh sampoe hinca. Ka jeuet tataubat teungku, nyan bée-bée bak geureufai saré ka mandum. Ci buka gitiek uneun cicom peubée nyoe bak geureufai bée. Lé. Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat dengan kehidupan adalah kematian. Lagée toe mata putéh ngon mata hi. Lôn tanyong bak umi-umi lôn banmandum ateueh umu nyang neujok lé Allah, ci jaweueb, soe treb udeb di donya ngon di akhirat? Geuseuôt bék tinggi-tinggi gob. Soe treb udeb di donya ngon di akhirat? Treb akhi. Meunyoe treb akhirat, beuleu tamita donya, peue beuleu akhirat? Meunyoe beuleu akhirat, aci céb-céb bak duek, aci céb-céb sambilan céb-céb kacang. Soe le ka tapabéh watée keu akhirat ngon keu donya? Le keu do? Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileueng angka, sa dua lhée peuet limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mando. Yoh masa goh na gaji, hawa jeuet keu guru. Óh watée jeuet keu guru, teuma hawa laén lom, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Nyoe bukon? Habéh-habéh dah. Kamoe agam gohlom na raseuki, mita raseuki, meukawen, óh ka na meukawen, ka mita ma laén saboh treuk. Iuri inong meunan si, ka na model nyoe, beuna model jih, kan lawét nyoe teungoh masa pot bungong sang lé. Rata rumoh ureueng pot bungong, bungong Febia, bungong pap leumo, bungong lé asée, ada bungong tu. Heeh, han sép-sép. Nyoe keuh nyoe donya teungku, han tathèe-thèe datangnya keumati. Hai mak, apabila trok maté keu geutanyoe mak, hana laén nyang peungon tanyoe mak, sehingga ulama geuisyarah udeb tanyoe lam donya ibarat ureueng meurantau. Sidroe ureueng nyang na di blang awé, hana meukarat neuk awoe kan? Bèk neuk keubah lôn sidroe, paih jiôh kujak. Ipai Pidie, kugeulingkeue Bireuen, kugeulingkeue Aceh Utara, barô trok Aceh Timu. Bèk macam-macam. Oh, dah ka trok. Nah, dia nak depu lah. Maka sidroe ureueng jak meurantau nyang na di blang awé, geubeudôh jak meurantau Jakarta. Geuba peupeurumoh trok u Jakarta, meuna teuh aneuk lhèe aneuk, hai lhèe droe. Si abang, si adék, si adék. Nyan, maka di saboh saat ureueng agam blang awé nyan ngon peurumoh ka tuha. Lam ka tuha geupeuduek teuh aneuk ban lhèe, geukheun, "Aneuk, mak ngon ayah ka tuha neuk. Lôn tanyong bak gata abang, tatem jak intat mak ngon ayah u gampông neuk?" Iseuôt, "Hase kuintat." Hai, na weueh teuh. Na weueh teuh. Dari hana jih ka na jih, dari ubeut ka rayeuk, ka sukses, ka hebat jih di Jakarta. Tayue jak intat droe teuh keunoe u Aceh, han item intat, na weueh teuh. Ha, tanyong bak aneuk lumboi dua, "Neuk, mak ngon ayah neuk nak woe u Aceh tatem intat?" Iseuôt lé aneuk lumboi dua, "Aneuk, mak, lôn paleng hase lôn intat droeneuh mak, ôt bandara. Keudeh u Aceh hase kuintat, na weueh teuh." Iseuôt lé aneuk lumboi lhèe hana payah tanyong, "Mak, ayah, lôn siap lôn intat droeneuh keudeh u Aceh sampoe trok u blang awé. Malah lôn han lôn gisa lé u Jakarta, lôn duek sajan droeneuh ideh." Na seunang teuh. Na seunang teuh. Tatanyong balek, nyang ka na sajan, aneuk lumboi sa, lumboi dua, peue aneuk lumboi lhèe? Hana dialog ulôn boleh dah. Kiban makna teungku lôn lam muphom deungoe keunoe na muphom. Peue makna aneuk leumboi sa nyang item, nyang han item intat sama sekali. Nyoe keuh nyoe nyang pertama di donya nyoe ibarat meurantô nyang tem peungon geutanyoe ôt abéh nafah sagai. Lheueh nyan han item peungon. Toh, harta, fasilitas dunia nyang tamiliki, rumoh mewah, pangkat, jabatan nyang na bak bahô teuh, blang nyang luwah, moto nyang mewah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe ureueng syik tanyoe ureueng gampông Blang Awé ateueh nama Ano bin Bata. Hai bèk biet-biet dipike lé gob beutôi-beutôi. Nyan watèe po pulan nyan geuwoe bak Allah, po pulan nyan lam donya na geumeu'ue blang sejauh mata memandang. Toko gobnyan di keudè panton nam boh muka, moto kol na meupeuet boh, moto Alphard geuék, na moto Fortuner di rumoh. Dikala tawoe bak Allah, na makna harta? Na makna? Na makna? Alah. Na rugoe. Na rugoe. Ah, baru teungoh 11 kam karak-karak jak woe kalon. Oh, malam-malam nyoe. Ha? Oh, mé, eh? Aku hana peue mak, kadang na aneuk miet nyang ka iklik, hana peue jeuet na woe. Meunyoe keunoe iklik ni cuti nyan. Hana deungoe lé, yo. Ah, jeuet ye lôn. Kiban makna teungku aneuk leumboi dua nyang item intat mak ngon yah cuma ôt bandara. Nyoe keuh mak lam donya na lakoe, na aneuk, na syedara, na keurabat, bandum-bandum item intat ôt binéh jeurat. Mak, seulama neuduek i Blang Awé, mak, na lakoe droen nyang tem peungon trok lam uruek. Watèe intat bak uruek geukheun lé lakoe bak teungku imum, teungku imum neukueh saboh treuk. Keupeue? Keuneuk lôb lôn lôn. Jameun lôn pernah kuungkapkan perasaan batén keu ureueng inong lôn. Lôn cintai gata, gata hai dinda lôn. Akan lôn teumani gata hingga maté gata. Na lôb lam uruek. Paleng seutia geudong binéh jeurat kalon meunan. Mai Rika ka meuninggai. Kon Rika inoe, Rika langét. Ya, paleng-paleng geukheun, oh, kulét droe mantong keutat bacut geukheun. Sang hana panah, hana kupreh trok 44 sang. Tender laén ju. Ha, paleng seutia binéh ju. Peue makna aneuk nyang keu lhèe nyang tem jak intat tanyoe hingga u gampông? Nyoe keuh na lhèe macam model aneuk. Yang pertama, sadakah jariyah. Yang kedua, ilmu bermanfaat. Yang keulhèe, waladin salihin yad'ulah. Anak yang saleh yang mau mendoakan orang tua. Ka lheueh neukeubah mak lhèe macam nyan malam nyoe. Aneuk nyang saleh ka na i rumoh. Nyang keudua, na neuwakaf harta keu agama. Nyang keulhèe, na roh droeneuh ureueng lam jak beuet. Meunyoe na lhèe macam nyoe sama dengan tanyoe ka siap maté. He abang-abang lôn para pemuda, jangan anda remehkan. Bèk tapike maté teuh tuha. Mati takkan pernah mengenal usia. Mati itu datang kapan saja, karena mati itu rahasia daripada Allah Ta'ala. Allah, Allah, ya Rasulullah.